Taman Bali, Kadanang, Bebalang, Banjar Kawan, Blumbang. Luas. Astaga, ini nampang taén. Ijo lu terampang undang nih. Hah? Saya orang umi. Hah? Yén sekantu nak galak-galak seputaran dini nak léaké galak-galak nak ngawak. Yén mai seken léaké sing ngeci ama cang ama. Menyén léaké ke ngamah kéné kulit keriput. Isi bedik ngalas ama. Cang mati lu mengawak. Saya mati. Men. Apa ke léaké? Men. Ya ada dia léak mai ya. Nih pang rebut ke léaké. Guys. Ini jangan bani léak. Hah? Kang rebut cang. Hah? Itu cang miring ratu. Ke batuan. Itu cang makanya. Alih ke léaké kemu. Kemu? Di Rajapati cang. Guys, paling ada nang, hah? Aduh, ngepung ya. Ngepung? Itu.